Komið blessa og sælu velkomin í 21 frétt á umræðu þáttun okkar hér á þriðjudags kvöldi. Ritstjórarnir verða á sínum stað, við ætlum líka að vera fyrir norðan, heimska græna hattinn og vertinn þar og hitta þar hinn eina sanna, Helga Björs. Og við ætlum líka að fjalla hvalveiðar, Óli Anton Bíldvedt, hann hefur eitt hundruðum þúsunda í auglýsingar þar sem hann að mótmæla hvalveiðum, hann gagnrýnir VG harðlega. En ég spyr, einhver að hlusta? Hérna rétt á eftir, en skulum skipta yfir í fréttasettið til Sigmundar Ernis og Ritstjórana. Já, Linda, við ætlum að taka hér fyrir helstu fréttamál líðandi stundar með ritstjórum sem rifa nú munin og rýna í þau stærstu mál sem eru hvað háværjast í fjölmiðlum þessa dagana. Fleiri á móti innflutningi á kjöti, aðalfréttin í fréttablaðinu í dag, fundast yfti korphúsi að sjálfsögðu, aðalfréttin í mokkanum í dag. Við ætlum að tala minni virðingu alþingis og borgarstjórnar og að sjálfsögðu hækkun launa ríkisforstjóra sem mörgum blöskrar og Kristján Þór Júlíusson sem á nafna Kristján Loftsson, af hverju hann að vinna svona náið með honum. Við ætlum að ræða það ásamt fleiri góðum í þættinum að þessu sinni. Bjarni Hafþór, ritstjóri og rithöfundur með meiru að sunnan, hvernig var heiðin? Heiðin er alltaf góð. Þetta er ekki nei. Og Kristján Kormákur Guðjónsson, ritstjóri DMF. Hvernig var Suðurríkið á leiðin hingað? Það var bara að bræðast mjög vel. Byrjum á þessari frétt hérna. Þetta sló mig svolítið hvað þó margir eru á móti innflutningi á fersku kjöti, þeir sem eru hlindir því segja þetta sé hræðsluáróður. Bjarni, hvernig blasir þetta við þér úr sveitum Suðurlands? Það eru tvær hliðar á þessum máli, algjörlega. Já, það eru alltaf margar hliðar á öllum málum, en það, mér finnst ánægjulegt að sjá þessu könnun. Uh-huh. Því mér hefur fundist sorglegt að með vilji stefna inn í þennan heim að við flytjum eiginlega allt kjöt inn. Uh-huh. Ekki kannski aðlega bara út á innflutningi, ekki innflutningi, heldur líka út frá, sem mér finnst stóra málið í þessu, það er dýraplagur í. Uh-huh. Það er ill meðferð á dýrum. Og við höfum getað svona, þó að hér megi vissulega bæta mjög þá hefur okkur tekist það og megninu til er okkar landbúnaður svona sæmilegu hvað það varðar, margt má laga mjög mikið. Ef að aftur á móti við viljum bara kaupa þetta þar sem allra ódýrast er, þá erum við að styðja við 111. meðferð á dýrum. Já, en þurfum við ekki bara girða fyrir þann vanda með sko alls konar eftirliti, upplýsingum? Við höfum ekkit eftirlit með nautakjöldsframlist í Rúmeníu, hvað halda menni hérna? Og annarkvort gerum við þetta eftir okkar reglum og þeirri skynsamlegu umhverfisvænu nálgun að framleiða þetta hér í heimalandinu. Nú eða við stefnum að því að gal opna þetta, en það er ekki, mér finnst ekki mikill mannsbragur á því og mér erum stundum hugsað til þess að sko, meðan þessi þjóð var miklu, miklu fátækari, þá þótti það ófínt og til skammar ef menn fór ekki vel með búsmala. Mm-hmm. Í dag er einhvern veginn eins og sko, stórun hlut á þjóðurinn að sé bara sama þegar hann hefur diskinn sinn, sko, hvað er þar bakvið. Mm-hmm. Það er nefnilega eitt að vera kjötæta og allt annað að vera sko samviskulaus gagnvart velferð dýranna. Uh-huh. Sauðkindin er ekki til nema hún sé notuð. Uh-huh. Sko til kjötframleiðslu hérna, en við verðum að standa að því hvort sem það er hún eða kjúklingarnir að það sé ekki verið farið illa með sig. Þetta sjónum við, hvernig horfir þetta við þér Kristján, ég meina það er talað hræðsluáróður og hálfu þeirra sem vilja ekki innflutning. Það er talað mér það bara hérna, hræðsluáróður sjálfum. Það má kannski segja sem svo, ég veit það ekki, en sko, ertu hræddur við innflutt kjöt? Sko, ég var nú einmitt að koma bara frá Rúmeníu núna á sunnudaginn. Já, já. Og það var alveg ákveðið skjöld þar. Oh. En maður skilur alveg, ég skil svona bæði svona mér, en ég held að sé svona ákveðið eins hræðslega áráður í gangi sem segir í grein fréttablaðsins. Oh. Og þessi könnun kemur svolítið á óvart en samt ekki. Oh. En þetta er svona skiptist í tvær fylkingar. Oh. Og sko ég held að sé svona mín skoðun er svo að ég er nú alveg upp á ströndum, alveg upp á selkjöti og alls konar skrýtnu kjöti. Oh. Og við eldum það nú á henni ýmsa hátt. Mm-hmm. Og kannski ekki eftir einhverjum settum reglum. Mm-hmm. En það er einhver svo sem reglur svo sem til það. Uh-huh. Ég held bara fjölbreytni í bara matvalaðinni að ég sé nauðsynlegur. Mm-hmm. Og mér finnst alltaf að ég opna þetta upp á, ekki galopna þetta. Nei. En ekki ástæða þess að galopna. Nei. En það eru löndin í nágrinni okkar sem eru
sinna þessu og bara gera þetta alveg jafnvel og við ef eitthvað sko, eða betur. Bjarni, sko, það líka talað það að aukin samkeppni muni bæta einfaldlega íslenska landbúnað og svo náttúrulega þarf við þá verðum við eiginlega að gera þetta í ljósi EES-samningsins og hæstaréttardóma og ekki viltu segja upp EES-samning? Jú, ég reyndi alltaf að vilja það, Sigmundur. En burt sér frá því þá var náttúrulega sko, út á það gekk sá samningur á sínum tíma að kjöti væri ekki inn í þessu og við þyrftum ekki að leifa hérna innflutning á hráu kjöti. Þannig að ég held að megi nú enn sækja það og þess vegna séum við ekki svona sko, það nú margt að svona breytast jafnvel á þeim vettfangi. En að kalla þetta hræðsluáróður að vera móti slæmri með fyrir á dýrum, það er náttúrulega, það er nú, sko, sé ég nú sem dýravendurnar sinni sem bara, sko, venjuleg ósmæklu. Við Íslendingar sjálfum hefur oft verið staðnir að ítla með fyrir á dýrum. Já, en og ég segi, þess vegna segi það má mjög margt laga hérna, mjög margt, og sérstaklega hvað varðar verðsmiðið búskapin, en það er samt sem áður þannig að þetta hefur verið til muna betra og það er ekkert af engu að við getum rekið þennan vestmiðubúskap sem ég myndi auðvitað helst vilja banna allan. Við höfum getað rekið hann án teljandi notkunar á lyfjum. Það byggir á því að þrengslin sé ekki of mikil og dýraplagarið sé ekki of mikil eða semst þessi illa meðferð á dýrum. Við höfum ekkert verið í neinum öfgum, við höfum leift hér innflutning á frosnukjöti og innflutningur hefur verið stóra aukast á undanförnum árum. Og ég sé ekki alveg sko hverjir hagsmunir eru af þessu nema þá fyrst og fremst fyrir verslunina. En hvernig, Kristján, sérðu pólitíkinn í þessu? Sko, samkvæmt könnuninni eru 67% Vinstri grænna móti innflutningi á hráu kjöti, Sigurður Ingi og Framsóknarflokkurinn er maður menn allur á móti þessu og Sigurður Ingi, hann svona sýnir tennurnar í pólitíkinni í þessu efni og Kristján Þór Júlíusson sem vel þessa tilætlan. Hann er svona á þeirri línu að það þurfi að upplýsa almenning betur. Heldur þetta muni svona bitna á stjórnarsamstarfinu? Nei, ég held ekki. Ég held að það er svo mörgunni stór mál í gangi í samfélaginu að það er kannski svona, kannski á öðrum tímapunkti myndi að gera það. En ég held að gera það ekki núna. Það er náttúrulega kjaraviðræður og verkvöld og stærri mál sem... Þetta fellur í skugga stærri mála. Ég held að gera það svolítið. Ég er samt forröðin hvort að Bjarni borði kjöt yfir eitthvað þessi grammetis. Nei, ég trúi einmitt á samspili þessa, vera kjötæta og vera dýravinur. Og ég held að fari algjörlega saman. Og hafi gert með þessari þjóð í gegnum aldirnar. En menn eru einhvern veginn að skilja þetta að núna, það er ákveðin miskilning. Gott og vel, við skulum fara í aðra salma. Kristján Þór Júlíusson fekk erindi frá Kristjáni Loftssyni, nafna sínum, um að það þyrfti að breyta reglugerðum að skera dýrin undir beru lofti eða inn í skemmu. Hvernig blasir þetta við þér, Bjarni? Kristján Þór hefur fengið bágt fyrir þetta. Ég þekki þetta ekki til lítar, ég er nú bara viðkjöna það að ég hef ekki sett mig inn í þetta, þannig að ég eiginlega segi pass þarna. Já, en þú, Kristján? Ég er bara nýkomin frá Rúmeníu, sko, ég er ekki nóg vel inn í þessu, En þetta mál hefur ekki farið hátt? Nei, það hefur ekki gert það. Það er merkilegt, merkilegt það er. Já. Þannig að þið eru bara, þið segir pass í þessum efnum. Já. En þá skulum við fara yfir í Alþingi og borgarstjórn, það við ykkur aðtyklega ný könnun Gallup viðþorf fólks til þessara merkuðu stofnana, Alþingis og borgarstjórnar, fer hríðlækkandi. Alþingi var komið upp í 30% en fer núna inn í 18% og borgarstjórn fellur 8% stig, fer úr 24% í 16% og borgarstjórn og Alþingi er orðin sko óvinsælli heldur en bankakerfið. Það er mjög hlálegt núna. Það er mjög hlálegt núna. Ég meina, en mér finnst við sjá sömu sko stjórnmálamenn gera þetta sömu grundvallamistökin. Annars vegar náttúrulega sko Alþingis þátturinn á nú sko það er á miðflokkurinn mjög mikið og þessi þetta samkvæmi á Klausturbar. Og einmitt það að því er svarað eiginlega af þeim sem að það rættu nú kannski að fyrst og fremst að biðjast afsökunar svara með hroka. Síðan höfum við finnst mér sko eiginlega sama hjá borgarstjóra þar sem að
það er þetta óheppilega braggamál. Ég er nú sjálfur óskaplega hrifin af braggum og á mér sko drauma að gera upp gamlan bragga sem ég veit en nú þori ég ekki einu svona hugsa það. Þú er ekki dæfnað því. ég greinilega ekki. Ég held þetta væri mjög ódýrt. En hérna, þá í staðinn fyrir að sko, einhvern veginn að byggjast afsökunar á þessu, þá koma menn bara með næsta, sko, næsta ævintýri, hérna, pálma í... En finnst þið með öðrum orðum að pólitíkin sé að forherðast? Já, mér finnst, sko, þetta er alltaf tilhneiging hjá pólitíkusum sem eru búin að vera kannski full lengi eða eru bara ekki nógu að vanda sínu vaxtir nokkuð tíman að í staðinn fyrir að svara af kurteisi þá fyllast þeir gremju og svarið eftir því. Já, já. Það það sem að er að fara með virðingu þessara stofnunar. Já, þessi hróki sem svona, maður sér hennar hróka, maður sér bara hann búin að vera síðustu ári, maður sér hrókan í launahækkunum þingmanna 2016. Já, já. Við erum að tala gríðarlega launahækkanum þar. Já, svo sér maður þess að Bjarnason að tala að í borgarstjórn og þá sko, það var bara núna síðast, Stefán Eiríksson. Að rífast við að skrifa bréf til það sem enginn sé að nafngreindur. Man veit ekki nákvæmlega, maður veit hvernig hann að tala en að segja hann sem þetta ekki. Að nákvæmlega þarna við Viggu meðal annars, það ég hef áður rífist. Mér þú færð óþægi frá henni, sko, hún segir að þetta sé síðasta skítverk hans í þágu Dagsby Eggertssonar. Ég minnist ekki þess að til dæmis skrifstofustjóri Alþingis hafi fengið álíka ákvörður að hann sé að vinna síðasta skítverki sitt fyrir forsætisráðherra. Þetta er nýr tónn. Já, og líka bara þá er sko, ef að Stefán komið svona bréf sem að beinist af ákveðnum hópi og hann sko staðgengill borgarstjóra. Það bara betra að segja við hvernig á nákvæmlega þannig að það sé ekki vera gist geta einhverja eiður er þetta ég sem var svona eða hins einn. En við sjá... Það vera þá bara ákveðni virðingu líka. Svo sér maður með klaustursmáli og það var bara síðast í gær. Og þá er fundur hjá, hvað þetta var hérna út af þungunarfrumvarpinu og hvernig þetta fyrir Íslands og Feministafélagi held ég líka. Og hjá velferðarnefnd og þar situr hún hérna í miðflokknum. Anna Kolbrún. Já, og þá lásu þar upp yfirlýsingu af því þær vilja ekki, fannst óþægilegt að sita þannig að mjög hann fundi út af hatursorðræðu sem farið fram á Klausturspar. Og þetta er einhvern veginn svona í staðinn frá málinn sem ykkur kláruð og gerð upp og þá virðist þetta alltaf bara teygjast og teygjast og teygjast og fólk vill ekki vinna saman, menn mæta með húfur og vilja standa fyrir aftan ákveðna pólitíku sem eru flytja ræður. Það er alls konar svona uppákomur sem maður sér, ekki það ég ætla að fara og fólk með ekki mótmæla. Það er bara fullt af svona uppákomum. Pólitíkin er svolítið löskuð. Já, og þetta var ekki til að laga þetta útspil borgarritara. Og mér var að hugsa til þess, sko, við myndum aldrei sjá Helga Bernhardsson, skrifstofustjóra Alþingis, fara inn í pólitíkina með þessum hætti. Og þetta setur raunni sko allt borgar kerfið svolítið niður því að það er verið að gera lítið úr því því lýðræði sem á að ríkja. Talaði um þessu tuttan og skólalóðinni, alls konar svona orðfæri sem er notað, en engin nefndur en nafn, sko, hvað þetta er tutt. Þetta er afskaplega, eins og ég hef haft mikið álunda á stefnum. Sjálfsögum á hann segja sitt, en mér finnst á hann að segja bara við hverju átt, af því að hann skrifa þetta inn í grúppu sem allir starfsmenn borgarinnir í. Ekki bara borgar, ekki borgar fulltrúar, gott og starfsmenn. Tökum aðeins fyrir launahækkanir forstjóra ríkisstofnana sem eru óheyrilegar í nokkrum tilvikum. Við þekkjum náttúrulega 82% hækkun bankastjóra og við þekkjum líka að stjórnarformaður Íslandspósts er afsaki framkvæmdastjóri Íslandspósts er stjórnarformaður Isavia og hann hækkar laun forstjóra Isavia sem þýðir að hann þarf að hækka laun forstjóra Íslandspósts sem er eiginlega sami maðurinn. Þannig að þetta fer í taugarnar á fólki og þá er spurningin hafa Katrín Jakobsdóttir og Bjarni Benediktsson tekið nógu hressilega í handbremsuna? Ég meina það eru tilmæli frá fyrirverandi fjármálaráðherra að gæta hófsemi í launahækkunum en þessir forstjórar fara bara sínu fram þvert á það sem skrifað er til þeirra. Og það er svo sem víða, það er líka í einkageranum farið mjög hjá stærri fyrirtækjum og þar farið, það er silt óskaplega gleitt núna. Það er náttúrulega alltaf spurning, sko, hafa stjórnmálamenn, er þetta kannski líka angi af því að við höfum, stjórnmálamenn hafa ekki alveg, sem sagt, ráðherra, þeir hafa ekki alveg þessi völd sem þeir ætti í raunin að hafa til þess að skrúa þetta niður. Og það er mikil umræða núna yfirvofandi verkföll og menn eru með stóra orðum það sé vera skaða þjóðarbúið og það er allt saman alveg ákveðið rögg að styðjast en þeir sem bera megin sökina á því að til dæmis þessar vinnudeilur eru svona harðar það eru finnst mér þessir hálaunagreifar, bankastjórarnir og svo núna þessir sem þú nefnir
og sjá til dæmis póstinn nefndan þarna sko fyrirtæki á stórum ríkisstyrkjum. Já. Þetta er óheyrilegt. Já fyrirtæki á Vonarvöl sem hækkar laun forstjórans um 25%. Já. En sko ma greinir Kristján hennan pirring í landsmönnum út af þessu. Heldurðu að þetta liti kjarabáttuna á næstu vikum? Við sjáum var ekki bara nýleg könnun daginn þar sem var verið að taka afstöðu til fyrir hugað verkvalla. Jú, jú. Það sem að meiri hluti þjóðurinnar var fylgjandi, fylgjandi því. Já. Vildi að það segja svolítið söguna því að yfirleitt er verkvalla að trufla líf okkar. Setja líf okkur á skorðum. En þarna er við svona held ég þjóðin komið svolítið nóg og ég held að segja bara mjög mikið og við séum fylgjandi því að fara í verkvalla að styðja sig satt. Eða bara að styðja við þessi þá sem eru búin að sko, kannski setja svolítið eftir. Og ég held það sem vorum að tala áðan með Katrín og Bjarna að því að nú séu ríkisforstjórar að hækka sín laun og fleiri stöðum. Ég held að þau hafa nú bara alþingismenn hafi sett bara svolítið tónin 2016 með launahækkunum upp mörg hundruð þúsund og ráðherrar mörg hundruð þúsund. Og við erum að tala sko 30% launahækkun og svo held ég að Styrmir Gunnarsson, fyrirvændi ritstjóri Morgunblaðsins, að hann hafi verið að benda á það að núna séu svo staða komin upp. Að fyrirtæki hérna úti geta ekkert verið í mánaða verkfalli. Þau hafa ekki það mikið bakland til þess að geta tekist á við það. Já. Sem þar af leiðandi gefur þá, hann heldur því fram, ég held ég taki bara svolítið undir það. Já. Að því við erum með hóp, Ragnar og Solveigu og þetta lið, þau eru bara ætla ekki að gefa neitt eftir og villi. Og hérna, að það bara gera það að verkum að þau munu líklega ná bara hann sér langt og geta alveg náð sínu fram að því út af því hvernig staðan er komin upp að það er jafnvel kreppu framöndan að það var ekki skelfisk markarinn að fara á hausinn. Og þau munu ná, ef þetta fer á versta veg, þá munu þau ná þeim árangri að skaða ferðaþjónustuna óheyrilega. Og það mun hafa mikil áhrif fram í tímann og mikil áhrif á kjör þessa sama fólks. Og mér finnst nú stundum svona að við dettum inn á í huga að þetta fólk sé nú kannski ekkit endilega að hugsa bara um launin heldur sé þetta líka ákveðin pólitík. En ætla að tala með að þetta sé skrifa inn í leikritið að fara í verkvöld? Ég vil ekki fullyrð það. Mér finnst bara stundum og að orðræðan og svona þessi hugmynd að verkalýðsforystan geyi sko það er ekki bara semja laun heldur á að spóla til baka ýmislegt í stjórnun landsins sem að jú mörg af því er í sammála að sé breytt en ég er ekki sammála vettvanginum sem ætlar að breyta því. Og ég svo verðum að bara reyna að sjá björtu hliðarnar á þessu. Og það er nefnilega ein sko mjög sko mikil ljósglæta í þessu. Jæja, hver er hún? Og hún er sú. Og ég segi þetta þó ég lifi sko sjálfur á ferðamönnum að stórum hluta, allavega verslunin hjá mér gerir það, að ferðamenn eru náttúrulega allt og margir. Fyrir náttúru Íslands, þá þurfum við að skrúa þetta niður. Og þá er þetta í rauninni óheyrilegt hvernig við förum með landið með þessu mikla ferðamannafjölda. Og kannski er þetta sent okkur af einhverjum bara einhverjum guðum sem ákveða það, það þarf að hjálpa Íslendingum að skrúa þetta niður. En það er mjög líklegt að þessu fólki takist að skaða eigin hag og hag verkalýðs á Íslandi mjög mikið. En áttu vonað að það verði verkvöld að þetta sem skrifa henni í leikritið? Sko, ég veit ekki hvað ég skrifa henni í leikritið, ég býst við verkvöldum af því þetta er það verið að fara fram á svo háa mikla hækkun. Og ég held að hún verði ekki samþykkt og ég held að við séum bara komin með þau sem eru að fronta þetta eða eru þarna í forsvari að þau munu bara að halda sínu til streitu og það hefur síðan að við verum að tala ferðaþjónustu og ég held að við hefum einmitt verið að búa til ómörg láglaunastörf innan ferðaþjónustunar og hérna, í staðinn fyrir að vera fókus að búa til líka önnur störf innan að þeir sko ferðarþjónustunum við haldið okkur uppi og ef það verður hér annar hruna þá eigum við allan einhverju innistöðu fyrir því öfugt í síðast og þá er það ferðarþjónustunum að þakka. En hérna, það ég held að verði verkvöld, ég býst svona við því, það er svona mín spá. Einmitt, það er því spámargir. En Bjarni, að lokum, þú nefndir við mig þegar við löbbum hérna inn í myndver að þú ert að fara að halda Njáluhátíð í Landnámssetrinu í Borgarnesi með þá kenningu að átökin þar, sem eru fræg og hafa verið fræg aldir, stafi af kynþóttaóerðum. Já, þetta séu
þetta er svona í þessu frásagnarleikhúsi sem að Kjartan hefur verið að reka þarna. Þetta er bara síðbúin frétt í mínum huga. Frumsýndum við þetta helgina, já. Þetta er nú svona verið að opnast fyrir mér smá saman og með því að sko, það er svo margt sem við höfum neitað að sjá. Við höfum neitað að sjá að þetta var ekki einstofna þjóð sem hér var. Heldur voru þetta margar þjóðir og kannski aðalega norrænir menn og keltar. Og þá fyrir bara að hugsa býta hvar voru keltar og hverju voru keltar. Og það kemur kannski, og ég veit að þetta er eitthvað sem að mönnum líka kannski ekki að heyra. En ljósherða hetjan sem þetta þjóðartákn okkar, Gunnar Hámundarson, hann einn af þessum keltum. Og þegar maður skoðar sögu Gunnars út úr því, þá fer maður að skilja alla einsemdina og það að hann sé bara þarna einn heima á bænum og bíða eftir örlögum sínum. Já, og andstæðingum sínum. Öllum öðrum sögum. Þá bíðu menn bara mjög fjölmennir eftir svona. Og hvort sem að tókst að drepa það og ekki, þá voru það svona blóður í átök heldur en þarna því að Gunnar tókst nú ekki að drepa nema tvo menn þegar það komið að hann. En er þetta kenning sem hefur fengið svona fjöður á síðustu árum? Ég veit, jú, sko, hún passar alveg við það sem menn hafa verið að benda á síðustu árum. Menn hafa ekki kannski hort aðrir á Njálu út frá þessu, en þetta rýmar mjög vel til dæmis við kenningar Bergsveins Birgissonar í Svarta víkingnum sem margir hafa lesið og bara yfirleitt það að menn eru farnir að átta sig á því og Íslensk erðagreining og fleiri vísindamenn hafa bent á þetta, fornleifafræðin hefur verið að bent á þetta. Það er allt sem sýnir þetta, að þetta var ekki svona einsleitt samfélag. Nei, þannig að stórun þetta Írar og Keltar. Já, og þessi hugmynd sko að hér allt að vera ein þjóð og ein tunga og allt það. Það er náttúrulega, sko, það var allavega ekki þannig í upphafi. Og svo getum við sagt líka að það er heldur ekki þannig í dag, en það er kannski eitthvað millibils ástand þarna. Þú semst að eyðileggja þess að fallega mynda á okkur? Nei, ég er að byggja undir. Mér finnst það miklu fallegri með mörgum tungumálum og mörgum þjóðum. Hvernig horfir þetta við þér, Kristján? Er þetta ekki góð tilgang? Mér finnst það bara stórmerkilegt. Og hérna alinn sjálfur upp á Ströndum og alinn upp í það og horfa afa sem lesa Íslendingasögurnar. Ég hef svona forvitin að heyra hvað hann hefði sagt um þessa söguskýringu. Og hérna, hún er skemmtileg. Já, til þess leikurinn gerður. Já, ég er bara forvitin að vita meira, hann bara hvar kemur maður miða. Það var bara að fara í Landnámssetrið og hlusta á Bjarna Harðarson, bókaútgefanda og fyrirverandi ritstjóra, fara með kenningar sínar um kynþáttaóeirðir í upphafi landnáms á Íslandi. Sem er gott af ritstjórnum að þessu sinni sem enduðu svona á víkingapælingum. Það ekki oft sem það hefur gerst í ritstjórnum, en svona eru fréttirnar margvíslegar og sumar hverjar síðbúnar. En við förum að skipta hér yfir í aðra parta þáttarins og að afloknum auglýsingum heyrum við eitthvað allt annað sem vekur áhuga okkur. Komið sæl aftur og næst að hvalveiðum en Kristján Þór Júlíusson, sjávarútvegsráðherra, hefur kvittað undir reglugerð þess efnis að hvalveiðar megi hefja aftur. Það fyrir næstu 5 ár en það hefur verið áberandi auglýsingar sem að jarðarvinir hafa birt reglulega í Morgunblaðinu. Þetta eru 4 til 5 auglýsingar heilsíðu og opið bréf til forystumanna Vinstri grænna. Og þarna á ferð Óli Anton Bíldveð, fyrst og fremst formaður jarðarvina og kaupsýslu maður velkominn. Takk fyrir. Sko áður en að Kristján Þór kvitta undir þessa reglugerð um að hvalur megi núna fara aftur að veiða og þetta sem sagt sé allt leift upp á nýtt. Við hittum þérna áður en það gerðist og þá varst þú að birta auglýsingar eins og þetta og höfða til Vinstri grænna og fleiri. Já, það voru alltaf aðstæður þá, Linda. Það var náttúrulega fyrra vor, 2018 og þá hafði hvalur ekki veitt langreiði í 2 ár, 2016, 2017 og það var engins reiknaði með því að þeir myndu veiða 2018. Þannig að þegar ákvörunum það kom í apríl 2018 brá mönnum mjög í brún og okkur líka og hérna, en fyrirvarinn var mjög skammur því að það átti að hefja veiður í júní. Þannig að það var varla hægt að taka málinu. En við fórum þannig að þá að beina bara til almennings hér áskorunum það að menn myndu segja nei við þessu, rísa gegn þessu. En það tókst ekki að ná upp neittni öldu á svona skömmum tíma. Nei, það tókst ekki. Enda er náttúrulega mjög langsótt að fá almenning til að hafa veruleg áhrif á stjórnvalda ákvarðanir.
Þannig að því miður fóru veiðar fram í fyrra á þess að við réðum við það. Þið voru að benda þá á þú varst með sko til dæmis efnahagsleg rök að það væri ekki markaðar fyrir þetta og svo framvegis. Og þess vegna væri þetta ekkit hérna, það væri ekkit viti í þessu sko bara út af því og varst svona kannski að draga það frekar fram. Núna ertu að höfða til forystumanna Vinstri grænna, fyrst og fremst. Já, ég skal útskýra þetta eins fyrir þér að sko rökin náttúrulega eru þau sömu í dag eins og þá að í okkar hug er það aðalega fern rök. Að í fyrsta lagi er það svo að þetta er náttúrulega svakaleg dýra nýð sem þarna fer fram. Þannig að þó að takist að drepa hluta dýrunum strax, að þá er verulegur hluta dýrunum sem drepst ekki strax, er skotin með sprengjuskutli sem að springur náttúrulega inn í dýrunum og svo opnast klóin á þessum skutlum og rífur og tætir og hold og líffæri dýrana. En þau drepa samt ekki. Hvaðan hefur þessar heimildir? Hvernig veistu þú þetta? Þetta veit ég út af því að ég hef auðvitað kynnt með skýrslur þessi mál og hérna ég byggi til dæmis hér á skýrslu sem að Egil Úli Auðan gerði fyrir Hval HF og sjávarútvegsráðuneytið 2014 og var afhent 2015 um vorið. Þar var hérna fylgst með dráp á 50 langreyðum. Og af þessum 50 þá lifðu 8 dýr af fyrsta skotið og maður veit náttúrulega hvað gerist að þetta er sprengiefni í þessu, þetta springur inn í dýrunum og veldur náttúrulega miklum skaða og líffærum innöflum en síðan náttúrulega fer spilið af stað og klóun öppnast og rífur og tætir dýruna innan. En hvaða maður var þetta sem gerir þessa könnun? Ja, þessi Egil Úli Auðan. Hver er það? Það er sérfræðingur í hvalveiðum og sjávar líffræði sem að er viðurkenndur og að fenginn í þetta. Já, en, normaður eða? Já, þetta er nú norskt nafn, hann virðist vinn í Svíþjóð. Já, já. En hvað sem því líður, að þá náttúrulega þegar dýrin drepast ekki fyrsta skot, að þá þarf að hlaða byssuna upp og nýtt og það mun taka 8 mínútur og svo er skotið aftur og jafnvel fer þannig þá að dýrin drepast ekki strax og mörg eða sum þessara dýra að þau ná ekki höfðinu lengur upp úr sjónum og drukna þá kafna þá til dauða. Nú þar sem er náttúrulega afar í hlík er það að margar af kúnum eru langt gengnar með kálfa og þeir eru drepnir með. Að sko þessi getnaður þessara dýra á sér stað á haustin og þau ganga með öllum mánuði þannig akkvart þegar komið sumar næsta árs að þá eru kálfarnir nokkurn veginn full gengnir. En af hverju sko, Úli Andun, hvers vegna þú ert búin að byrta þessar hérna auglýsingar, þar sem þú ert að minna á ályktanir VG gegn hvalveiðum? Já, rétt. Leið mér samt að klára til linda þess vegna þess að ástæðan voru það sömu fyrr og öðru en ég ætla bara að þess að rifja upp því að langt liðið. Sko, þetta er ástæðan númer eitt, að þetta er svakalegt dýranýð. Ástæðan númer tvö er sú að það þurfa að vera efnagslega forsendu fyrir því að svona veiði sér stunduð. En þær eru ekki til staðar vegna þess að Hvalur HF hefur rekið með halla með tap í mörg ár. IP útgerð sem var á hrefnuveiðunum var alltaf endalaust rekið með tapi. Þannig að efnagslega forsendur heldur ekki til staðar. Síðan kemur þriðji punkturinn og hann er sá, veldur þetta efnagslega vanda og veldur þetta viðskiptum Íslendinga tjóni. Og það er náttúrulega alveg augljóst að svo er því að mörg útflutningsfyrirtæki hafa lent í því. Síðast núna Guðmundur í Brimi í fyrra haust, hann skýrir frá því að hann hefði lent í vanda með útflutning á sínum afurðum frá Granda því að Grandi hefur verið tengdur á því Hval HF og það eru fjölmörg dæmi slíkt enda eðlilegt því það er fullt af fólki allan heim sem er algjörlega á móti hvaladrápi. Þannig að þessi þriðju punktur sem sagt að þetta valdi sko efnahagslegum vanda og tapi hjá mörgum er til staðar. En síðan í fjórðu punktunum sá að það er náttúrulega ferðmannaþjónustan. Að ferðamannaþjónustan er okkar stærsti atvinnuvegur, auðvitað tengist þetta tvennt, en hann er okkar stærsti og þýðingamesti atvinnuvegur. Já, það er að tala um orðsporið. Já, þar, og inn í það kemur þetta ímynd Íslands, merkið Ísland og alþjóðavettvangi. En hafa einhverja kannanir nýlega sýnt, Úli, eða verið gerðar, þar sem að erlendir ferðamenn hætta við að koma hinga til Íslands vegna mögulegra hvalveiða, ég meina, er eitthvað í hendi með það að þetta sé hafa raunverulega áhrif? Góð spurning hérna, Linda, að í raun og veru hefði sjávarútvegsráðherra borið
að kanna þetta fyrirfram, að láta fara skoðanakannanir erlendis um þetta mál áður ákvörðun var tekin. Mm-hmm. En slík skoðanakönnun fór ekki fram. Og hérna, og það var ekki einu sinn haft samráð við samtök, SAF, samtök ferðaþjónustu. Það var ekki einu sinn haft samband við eða samráð við hvalaskoðuna samtökin. Það var engin könnun gerðið í þessa átt, það var bara látið vaða í þetta án nokkurar faglegarar könnunar. Og svo eru þessi menn að birta í Morgunblaðin dag grein einhverja skoðanakönnun frá 2007, já. Hún er 12 ára gömul. Já, það eru brandari, já. Hvað eru menn að tala já. Um? Að sko, á þeim tíma höfðu náttúrulega hvalveiðar verið í lægðinni alla skeið voru rétt að hefjast aftur. Eftir svo kallaðar vísindaveiðar mm-hmm. en hérna þær náttúrulega eru enga veginn marktækar einhverja skoðanakannanir á 2007 í dag hvað hefur gerst í heiminum síðustu 12 ár. Það er það sem er að segja sko, hvað vitum við raunverulega ef það ekki hafi ekki verið gerðar kannanir á því hvaða áhrif þetta hefur út á við. Já, ég leið mér þó að svara því á þennan hátt að ég náttúrulega bjó í Þýskalandi og Evrópu norður Londonum í 27 ár og fylgdist auðvitað með allir umfjöllur þetta og hún var mikil á tíðum og svaklega neikvæð og bara í samskiptum að tali við aðra menn, kunningja og aðra að þá var mjög mikil andúð gegn þessu en ég ætla bara að benda þér á eina staðreynd að það eru 350 milljónir atkvæðisbæra manna í Evrópu og svona 15-20% af þessum mönnum eru mjög grænir hafa átta sig á því að við erum að verja sig einu jörð sem við eigum og verja dýraríkið, jurtaríkið og lífríkið heilsinni á jörðinni mm-hmm. og sko þannig að það má segja allavega 70 milljónir í Evrópu af þessu fólki sé eðlýsinni mjög á móti svona löguðu. En þetta er sko þessi hérna, þetta leyfi frá Kristjáni Þór, það er nú ekki tekið kannski bara úr lausu lofti því að hann byggir sín ákvörðun á já, skýrslu háskólans og það eru vísindamenn sem segja þetta er ekki að skaða stofnin eða stofnana. Nei. Þetta er ekki það og kannski sko getur ekki líka verið sjónarmið að það þurfum að halda þá sko fjöldakvalana líka sko hafa einhver heimil á því. Sko, besti heimillinn á náttúrunni, Linda, besti heimillinn á náttúrunni er náttúran. En þegar að verða samt að velta upp þessu sjónarmiði, þá var ég að segja það að þetta er hálfgerður brandari. Við erum að tala á svæðinni kringum Ísland, erum við 40.000 langreiðar mm-hmm. og ef að 200 drefnar breytir það einhverju. Ég veit það ekki. Heyrðu, Linda, við skulum taka dæmi. Ég ætla að taka þetta dæmi. Ef væri 400 mís í húsi og tvær væri drefnar, það er sama hlutfall, myndi það breyta einhverju? Já, ég veit ekki hvort að hvali fjölgi sem ég fyrir rátt og mís. Heyrðu, nei, en ég verum að tala hlutfall. Já, ég skil þig. Nei, en þar fyrir utan er það bara svo að því voru að tala með þessa skýrslu, að sko, ég verður nú að segja það að þó það hljómi kannski svona eitthvað ókurteisislegt, að þessi skýrsla er ekki pappír sem sé virði sem hún er prentuð á. Að í mínum huga er þetta sko svo léleg skýrsla. Ég ætla að taka aðalniðurstöðu skýrslunar. Aðalniðurstöðan er svo að það þurfa að drepa 40% af langreiðum í kringum Ísland. Nú eins og ég sagði áðan muni vera 40.000 langreiðar við landið, þannig að þá að drepa 16.000 langreiðar og með því á að auka fiskafla, segir í skýrslunni. Mm-hmm. Þetta er aðal niðurstaðan. En nú er það svo að Hvalur HF mátti drepa 209 langreiðar í fyrra, en gat ekki drepa nema rúmlega 140. Þannig ef ætti að drepa 16.000 langreiðar, þá myndi taka Hval HF, ef þeir ákastagetu sem er hafa, 111 ár. Finnst þér þetta brandar eða hvað finnst þér þetta Linda? Herði, ég ætla að spyrja þig að því sko hérna en sko þú ert búin að vera að tala fyrir þessu og þetta er nú kannski fyrst og fremst af þá dýraverndunarsjónarmiðum. Nei, það er ekki bara það. Það er þetta fenns ég nefndi á þann. Dýraverndunarsjónarmiðin eru auðvitað svaklega ríkur mér. En efnahagssjónarmiðið, það er engin hagur af því, bara óhagur fyrir útflutning og fyrir okkar merki Ísland erlendis. Mm-hmm. Og svo náttúrulega kemur þetta stórkostlega sko áfall sem þetta getur valdi ferðaþjónustunni. Og þú ert við sannanir að sko
við náttúrulega höfum ekki haft tíma til að fara í eitt eða neitt slíkt. Þetta gerðist fyrir einn eða tveimur vikum að þetta var tilkynnt. Sko sjávarútvegsráðherra hefði borið og líka ferðamálaráðherra þeim hefði borið saman að kynna sér þessi sjónarmið erlendis og láta gera marktækar skoðanakönnun á því, en gerði það ekki. Af hverju heyrist ekkert í VG? Ég talaði reyndar við Guðmund Inga umhverfisráðherra og hann mjög ósáttur við þetta og Kristján Þór talaði ekkert við hann þetta og það bara sagt þetta bara ákvörðun fagráðherrans. Heyrðu. Færðu einhver viðbrögð frá Heyrðu, já, ég kem að því. Ég leiðum bara að klára þetta með matið á því hvort þetta valdi tjónið fyrir ferðaþjónustu. Að sko SAF, samtök í ferðaþjónustu, þau eru búin að gefa út harðvarð mótmæli við hvalveiðum og þau byggja það auðvitað á sinni starfsemi og þeim skilaboðum sem þau fá frá sínum viðskiptavinu. Já, sem að þau túlkað á einhvern veg, en ég segi það er ekki neinn könnun til. Nei, en verður ekki fyrst að sanna... Já, að gera það þá, já. Fyrst verður að sanna þetta sem er réttlætanlegt og þá þarf að geta þetta rétt að fara í það hvort það sé ekki réttlætanlegt. Ja, þú ert að þetta rándir auglýsingar. Já, þetta rándir auglýsingar. Þú spyrir það því af hverju við förum við Vinstri græna með þetta og skýringin sú að 2015 á landsfundi Vinstri græna á Selfossi þá var samþykkt að berjast gegn hvalveiðum meðal annars út af því að þær séu ómannúðlegar eins og rétt er. Mm-hmm. Og flokkurinn mótar þá skýru og eindregnu stefnu að berja skuli gegn hvalveiðum. Þú ert með þessa ályktun hérna frá landsfundinu í blaðinu í dag. En hvað næst? Já, sko, ég síðan ég bara... Ég sé ekki að sé að bera mikinn árangur. Nei, heyrðu, þetta nú bara nokkrir dagar. Heyrðu, Linda, það sem að gerist þá í framhaldi á sem blessaða landsfundi er það að Vinstri grænir komast í ríkisstjórn haustu 2017 og fá mér sem forsætisráðherra embættið. Síðan kemur árið 2018, árið í fyrra. Þá var lokakafli í 5 ár áætlunum hvalveiðar í gangi og við vorum nú vonast til að reikna með að Katrín Jakobsdóttir og hennar mannskapur myndi standa gegn því og stöðva það og þá sagði hún Nei, að það væri ekki heppilegt að vera að hræra í reglugjörðum sem búið er ekki að út, það myndi rugla stjórnsýsluna. Þannig að menn létu það gott heita í þeirri trú að hennar samningur við sjálfstæðismenn og framsóknarmenn hefði verið sá. Við skulum láta þetta ganga út, þessa síðustu áætlun sem var frá 2013, renna út og leiða sig við 2018, en síðan kemur ekkert meira. Þetta var það sem við reiknum með og vonumst til að væri svo. En svo náttúrulega kemur þetta nýja blessað ár og Kristján Þór gefur út þessa tilkynningu að það er að leifa veiða á 2130 dýrum. Mm-hmm. Og ef við tökum hlutfallið sem ég nefndi áðan það hversu mörg dýr kveljastu dauða að þá myndum 350 dýr þurfa að kveljastu dauða með hætti sem ég nefndi áðan af þessum 2130. En hvað sem því líður að við náttúrulega beinum okkar spjótum að Vinstri grænum sem fara, sem eru kosnir af Íslendingum og farin og alþingi og í ríkjustjórn á grundvelli þess sem þeirra hafa líst yfir og heitið. Ályktana sinna, já. Já, en standa ekki við það. Nei. Ég ætla að stoppa hérna, skulum sjá hvað setur, en það verðist ekkit vera, en sko, þetta eru einu mótmælin sem maður verður var við svona af einhverju viti. Já, ég heyrðu Linda. Þetta verðist ætla að bara ganga eftir. Þú ert að kafa í öllu og mörg og hefur með mörg átt í eldinu. Er ég að missa af einhverju? Heyrðu, já þú ert að missa einhverju. Sko, í fyrsta lagi, eindregin mótmæli frá SAF sem er náttúrulega stærst atvinnugreinarinnar. Gott og vel, Hvalaskoðunarsamtökin eindregin mótmæli. Leiðari í Fréttablaðinu, ýmsar greinar, fjölmargar greinar, nú síðan Þannig voru hér 11 vistfræðingar sem að mótmæltu skýrslunni og skýrslunni Háskóla Íslands og það er sko glæfraleg túlkun og ónákvæma forsendur segja þeir nú í fyrirsögn sinnar yfirlýsingar. Það er fullt í gangi já. Og Högni hér tónlistamaður var að mótmæla, margir fleiri menn að koma. Sá það. Heyrðu, þú verður verfið það og segna verði. Herðu, þetta satna saman, höldum því til haga, sannarlega, Óli Anton Bíldveið, formaður jarðra vinna á kaupsýslum, takk fyrir að koma. Já, takk fyrir að fá að koma. Já, höldum áfram eftir smástund. Já, áður en við hættum, þá ætlum við að skreppa norður á græna hattinn, Sigmundur Ernir.
Já, Linda, maðurinn sem stendur þetta fyrir frá mig hefur staðið vaktina í 16 ár á þess að taka sér sumafrí, Haukur, er það ekki rétt? Jú, ég hef ekki tekið neitt sumafrí en það. Hvernig var þessi hugmynd til að opna græna hattinn? Það var nú bara mest að áhuga á músík, sko. Já, það músík áhuga sem dróði áfram. Já, algjörlega, sko. Og voru viðtökurnar strax jafn góðar og menn vonuðu? Þetta var dálítið brösugt svona framan af, sko. Þetta tók, ég veit ekki, fjögur ára að venja fólk á að mæta svona klukkan 8 og 9 á kvöldin. Hérna áður fyrr þurfti nú kraftaverk til að ná akkuröngum út fyrir miðnætti. En hérna... En það hefur tekist? Það tókst, en tók djöð langa tíma. Já. Hvað þetta eiginlega orðið margir tónleikar? Þetta svona rétt tæplega 1700. 1700? Og maður tekur eftir því í blöðunum, fjölmiðlum, að þetta eru sömu aðilar sem eru að koma hérna árum saman. Jú, jú. Ásóknin þess líka mennur eiginlega bara orðnir áskrifendur. Já, jú. Já, jú. Og eru einhverjar hljómsveitir sem öðrum fremur hafa komið inn oftar? Já, það eru þessar vinsælustu hljómsveitir. Það er náttúrulega eru hérna, sko, tvisar, þrisar, fjórsinnum ári. Það bara svo leiðis. En hvað sko skreifir þetta sér sjálft? Ég meina, ertu komið með allt þetta ár nokkurn veginn bókað? Já, svona nokkurn veginn. Það er svona nánast full bókað fram í september núna. Takk fyrir. Svo er eitthvað komið í október og eitthvað í nóvember og desember er að vera uppbókaður. Hver galdurinn? Ég meina, það ofskaðlega gaman að koma hérna. Það þægilegt, þetta mikil nánd. En sko, hvað segja listamennir sjálfir? Hvað svona mikið varið inn að stað? Þeim finnst bara gott að koma inn, það eru góða græjur, það er gott sound, það er mjög gott. Sko. Já, og hljómburðurinn kannski skila sér óbúslega vel til áhverðans? Já, mjög. Og svo ertu þið mikið? Ég er svona að reyna að vera ekkit leiðilegu við þá. Og svo eins og þú segir, sko, þú ert með allar græjur, þannig að þeir þurru eiginlega bara að skila sér sjálfur. Já, við erum alla magnara, trommur, orgel, píanó. Og talandi um orgelið, þú ert með Kalla Sighvats orgelið sjálft. Jú, jú. Það er dýrgripur. Algjörlega, sko. Hvernig fékkstu það? Ég bara frétta að vera til sölu. Já. Það var nú lengi búið að vera í hérna... Sýrlandi, já. Og frétta að vera til sölu og því mér ætlaði nú ekki að kaupa Hammond orgel en af því að var þetta þá hóstu ekki á þetta. Og það er komið Ég var náttúrulega mikill aðdáandi, Kalla og þeirra hljónsveita sem hann var í, sko. Já. Ertu þetta alltaf? Já. Það er bara svo. Já. Hefur þið vantað einhver skipti? Ég hef orðið veikur, hvað, tvisar, þrisar, innan við fimm sinnum. En öðruleikti ertu hérna á öllum tónleikum? Já. Og elskar þú alla? Já. Og þetta er farið að fréttast út í heim. Það eru erlendar hljónsveitir farnar að banka á dyrnar. Já. Já, við erum búin að vera tvisvar með Fókus hérna frá Hollandi. Svo fréttist þetta, sko, þeir eru að spila með öðrum hljónsveitum, sko. Ég fekk fyrir spurð frá hljónsveit sem heitir Marillion, sem er svona þekkt progg hljónsveit. Þeir höfðu áhuga kominga, voru að svona kanna hvernig þetta væri, hvort þetta væri nóg stórt fyrir okkur. Nú sviðið, báðum við að senda máli á sviðinu, málin. Já, og það var alveg nóg stórt eða eitthvað. Ég held ekki, ég hef nátti hægt í það nýlega. Gott að vel. En sko, stemningin þetta, hún er óbóðslega þétt, ef svo maður segja. Já, fólk situr nánast alveg upp í hljónstinni. Já, það er fær, bættu. Fær hljóngminn alveg náttúrulega bara beint í, beint í æð, sko. Þetta er eiginlega bara eins og haukur að vera heima hjá listamann. Jú, jú, algjörlega. Já. Ætlar að vera hérna annu 16 ár? Nei, ég er nú er að komast á aldur, þannig að ég þætti góður inn að 5 árum með yfirbótt. En þá verður einhver annar að taka við? Já, ég veit ekki hvernig það fer. Hver er tilbúin að fórna sér í verkefni? Verið þetta öllum stundum og klikka aldrei? Nei, ég held að það þurfi bara líka, sko. Það þarf að hugsa vel þetta, sko. Þetta er ástríðan. Já, ég held að það sé líka ástæðan fyrir að þetta gengur þó þetta vel, sko, já. Að það er ekkert sjálfgefið að sé til 200 manna staður norður á Akureyri sem er með
frábært prógram allan ársins hring, allar helgar. Hérna er nánast þetta ganga út frá því að það sé eitthvað gott að vera. Með sjálft landslið af tónlistafólki Já. Öllum stund. Sem slást að fá að koma með þessu. Hver, Helgi, er eiginlega sjarmið þessa staðar? Hann þykir einstakur. Hugsanlega, þessi stærð Já. Og viður Já. Og ræktunarsemi. Ræktunarsemi þá hugs? Hugs, já. Já, við, já, við bæði tónlistamenn og staði. Já. Og hérna... Það sem að býr til góðan tónlistarstað eru þetta sko eigandinn eða rekstraraðilinn sem að sko hugsar vel um bæði þá sem að koma, artistana. Já. Þá verða ástfangnir. Já. Og eru tilbúin að gefa sitt besta. Já. Og ekki síður líka að hafa sko allt í lagi, veist, hljóðfæri sem eru á staðinum og hljóðkjör og annað. Og svo finnst mér sko þessi staður býður upp á þetta svona svona klöpp, svona klúppa element sem að hérna er ekki svo vel fundið, er vandfundið hér á Íslandi, það sem að sko stærðin er svona einhvern veginn rétt og þú veist býr til þetta sem að menn allir sko jazzklúbbar, bluesklúbbar og annað út í heimi sem viðum heyrt um talað en og margir komið á þetta en, og það er, þeir eru að þetta samverð að vera ekki of stórir ekki mikill geimur og fúlgra vel með sko góðum fjölda og þá er svo auðvelt að bæði að ná upp sko æðislegum hljómbu og góðri stemningu. En nándin virðist skipta listamanni miklu máli. Maður finnur þegar listamaðurinn sko er bara meðal fólksins. Skiptir áhörandan líka einnig miklu máli. Það sem hann getur orðið meiri þáttakandi í því sem er að gerast. Akkurat. Þannig að þetta er alltaf þetta samspil milli sko sviðs og salar eða sem sagt túlkandans og áhörandans. Og þegar það er nær svona vel saman, þá verður til galdurinn, sviðsgaldurinn og galdurinn bara í sko heildarstemningu. Einmitt. En finnst þér sem listamanni þú vera mismöndi maður, milli mismöndi sena vegna þess að á þessari senu ertu miklu nær fólki og svo annars staðar ertu fjær fólki, skiptir þetta máli? Þetta er, já, þetta er ólík nálgun og sko fyrir tónlistamann að sko að fremja sinn galdur hér á þessu litla sviði versum sko að vera á kannski Laugardalshöll hérna á Íslandi með 3000 manns fyrir frammi. Það er önnur element. Já. Það er allt annað. Þú þarft að stækka því, þetta gera stærri hluti. En verður þú einlægari hérna eða hvað er að gerast? Já, sko, viðst, það er ekki eins og verður eitthvað óeinlægari sko, stærra sviði. Og þetta er líka, þú getur líka sko, sett upp dæmi um kannski sko, kvikmyndaleik og síðan sviðsleik. Það sem út kannski sko, í borgarleiksunum með 550 manna sal, þá þarfti að skrúa upp í magnaranum og stækka tala og vera með stærri viðbrögð. Svo ertu komin í með kvikmyndavélina framan í því, þá bara eitt lítið blikk sko, segir stóra sögu. Þetta eru bara mismunandi nálgani fyrir listamann sem þekkir þessa hluti þá hérna, finnst mér til dæmis ekkert sko, skilur við, þetta er jafn spennandi allir þessi hluti, þetta er bara ólíki. En sko, þú ert búin að koma oft hérna fram á græna hættunum, finnst þér þú vera á heimavelli? Já, já, sko,
maður er alltaf á heimavelli þegar maður er að koma kannski á sko, sömu stað aftur en það er aldrei sama það er aldrei sami hópur þar í sal og það er alltaf ný upplifun og það er það sem er svo skemmtilegt þess vegna er maður alltaf á tánum veit aldrei hvað er að gera veit aldrei hvað á eftir að gera og veit aldrei sko, hvernig salur ná aftur að bregðast því og hvernig þú ert að sko, ekta á sali lifandi sko flutningur er auðvitað svo heillandi út frá þessu. Það er svo órætt þegar svo að sitja á hesti sko veist ekki hvað það gerir. Og þú ert að fara fram í sal hérna eftir örskamma stund. Hefur einhverja tilfinningu hvernig salurinn er? Nei. Þarftu að lesa hann á stundin? Já, ég meina það er í rólegheitum. Já, ég meina, stundum kemur það strax í ljós, einhverjir sem komu eitthvað, þá bara, ok, þá þarf maður að fara að fást í það. Svo er eitthvað annað. En auðvitað, í svona nála þá leifum að sér sko öðruvísi nálgun, þá ertu inn í sko, meira heim í stofu. Og getur þar leiðandi svona aðeins svona tala svona sko rólera. Og fengið sko fólk auðveldra þitt bara. Versus þegar þú ert með sko náttúrulega þúsundir sko. Það þarfstu meira svona að senda einfaldar skilabók. Og yfirleitt jákvæðari. Hérna getur við verið sko svona spila á fleiri skala, sko stærri skala. Það er líka mjög heillandi. Skelltu út í sal og meikaðu það. Enn einu sinni. Býttu, passaði að nefna það. Búm! Geggja fyrir norðan og á græna hattinum. En við segjum þetta gott að þessu sinni á þessu þriðjudagskvöldi verðum aftur hér á morgun með glænýtt efni. Takk fyrir að horfa og verið sæl.